ŋkeke nye si. Yeah. Yesu gaklɔ kple fe be eva kpe be menuveve. Oh, Jesus. Mama si ganɔ tsi o. Oh, akpe na Gblɔ o. na be akpe le ŋdeke Oh, ya. akpe na o, Jesus. Gblɔ na be akpe le ŋdeke Oh, ya. Jesus, akpe na o. Da akpe na o. Oh, Jesus, akpe na Do o. gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ. Oh, Jesus, akpe na o. Mawu ŋusẽwo katã tsɔ míeda akpe na. Blema blema Mawu míedo wò ɖe dzi. Míetsɔ akpedada kple bubu na wò. Tɔwòe ne akpe le nuwo katã me. Tɔwòe ne bubu le nuwo katã me. Míesubɔ wò le ŋdi ya. Míedo wò ɖe dzi le ŋdi ya. Míetsɔ gakafu na wò le ŋdi ya. Xɔ bubu le nuwo katã me. Dɔ yiwo nèwɔ nam la, Yehowa nenye be nàkpɔ nye nuwɔwɔwo, woalɔ̃ awɔe nam o ɖe. Aƒetɔ, wòe gblẽ ɖi bena Ayi. yeakpɔ tsi Mawu ƒe ŋusẽ neva dziwò. Oh, Jesus. Tsɔ subɔsubɔ de asi na Aƒetɔ. Oh, Masuria de Barabayame. Gbɔgbɔ kɔkɔe neva yɔ Oh, Israel ƒe Mawu ena. Yakob ƒe Mawu, míedo wò ɖe dzi. Ewòe nye Mawu tsitsi ƒe Mawu, egbe nèganye Mawu. Tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me nènye Mawu. Míeto Yesu dzi le gbɔgblɔ na wò be akpe na wò. Míto Yesu dzi le gbɔgblɔ na wò be akpe na wò. Míto amenuvela Yesu dzi be akpe na wò. Ewòe wɔ dɔ. O Yesu, ewòe wɔ dɔ. O Aƒetɔ, ewòe wɔ dɔ. Le nu di ya. Míaƒe ŋku kpɔ ŋdi ya. O, míaƒe ŋku kpɔ ŋdi ya. O, míaƒe ŋku kpɔ ŋdi ya. Míaƒe ŋku kpɔ ŋdi ya. O, ekpɔe le lãmesẽ me. Ekpɔe le dedienɔnɔ me. Mawu akpe na wò. Blema Mawu akpe na wò. Subɔsubɔtutu gbãtɔ ya le ƒeme na wò. Míekpe wò gbɔgbɔ be nava hanyinɔ. Keŋgbɔ míadzɔ Yehowa naƒo nu. Ɔ, keŋgbɔ míadzo naƒo nu be ne míase wò gbe. Ne míadzo la, míadzo kple nɔnɔme yeyewo be eƒea me wòade dze dzi na mí. Da akpe na wò. Woaha nyinɔ le nuwo katã me. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Yakafu Mawu. Corps musical. Gblɔ be Yesu nyo. Gblɔ be Yesu nyo. Amen. Amen. Mawu nyo. Mawu nyo. Míagado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Míaƒe subɔla Ekpo kple subɔla Sandy woanɔ ŋkɔ na mí. Míaɖe Mawu ƒe gãnyenye afiae, eƒe ametakpɔkpɔ, eƒe nukunuwɔwɔ, eƒe asi sesẽ, eƒe kpekpeme. Aleluya. Wòe kpɔ mía dzi. Nu nyui aɖeke na mi. Yesu, wò lɔlɔ sɔgbɔ. Aleluya. Wòe kpɔ. Aye, aye, aye. Oh, aye. Aye, aye, aye. À toi la gloire, mon Dieu. Je te loue, Seigneur. À toi la gloire. Oh mon Dieu, je te loue, Seigneur. Et à toi la gloire, mon Dieu. Oh, je te loue, Seigneur. À toi la gloire, mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh, aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Aïe. Yedzi nasubɔe. Sabarabasandalaburiama. Libasundalabasakata. Sɔ bubu nɛ le ŋdi ya. Kɔ wo gbe dzi. Nasɔ subɔsubɔ yi ke dzia nɛ ya ma. Oh Jesus. Aƒetɔ woe dze bubu. Efiawo dzi fia woe dze bubu. Míekɔ wò ɖe dzi le mawuwo katã dome. Míesubɔ wò le mawuwo katã dome. Le anyigba dzi, le anyigba ƒe tume, le atsiaƒu me, le yame. Aƒetɔ woe dzi aƒetɔ ye nènye. Efiawo dzi fia ye nènye. Ao dziɖula míedo akpe na wò. Amlima Mawu míekɔ wò ɖe dzi le mawuwo katã dome. O bubu na wò le ŋdi ya. Míetsɔ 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 bubu na wò le ŋdi ya. Gãe nye wò Yehowa. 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 Enye nukunu. Enye amlima. Etagbanyenye. Eye nèsɔ ŋusẽ bla li dzi. Mawu aɖeke mede nu wò. Mawu aɖeke mesɔ kpli wò. Efia aɖeke mede nu wò. Bubu na wò le ŋdi ya. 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 Ɖe hamea katã ƒe agbe ta. Ɖe nyɔnuwo ƒe agbe ta. Ɖe ŋutsuwo ƒe agbe ta. Ɖe ɖeviwo ƒe agbe ta. Ɖe sɔhɛwo ƒe agbe ta. Ɖe kplɔlawo ƒe agbe ta. Míekafu wò. Míekafu wò. Míekafu wò. Míekafu wò. Oh, Jesus. Bubu na wò Yesu. Bubu na wò Yesu. Bubu na wò Yesu. Bubu na wò Yesu. Elolo wu nuwo katã. Elolo. Elolo wu nuwo katã. Yesu lolo wu nuwo katã. Elolo wu nuwo katã. Elolo. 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 Elolo wu nuwo katã. Nyateƒe. Elolo. Yesu. Elolo. Yesu lolo. Elolo. Elolo wu nuwo katã. Yesu lolo wu nuwo katã. Elolo. Hallelujah. Ah, Jesus. Nyateƒe elolo, nyateƒe ekɔkɔ, nyateƒe ekpẽ. Ame aɖeke ɖeke ɖeke medze nu o. Ame aɖeke mesɔ kpli o. Ɖeke meli míagblɔ be ele abe wò ene o. Le ŋde ya wò dukɔ le gbɔgblɔm na wo be bubu na wò. Wò dukɔ le gbɔgblɔm be ayiko na wò. Mawu, ŋkeke tɔ̃a, ame geɖewo tsi dɔyɔƒe, geɖewo ƒe agbe nu tso. Yesu, meka míawo míenye? Ŋusẽ ka le mía si? Edɔ ka míewɔ? Eye wòdze be woade akpe na mí kple lãmesẽ. Yesu le ŋde ya, míaƒe nu ku, míaƒe nu ku, hamea ƒe nu ku, adzidokɔhamea ƒe nu ku, be míagblɔ na wo be akpe, be míagblɔ na wo be bubu. Mawu xɔ dodo ɖe dzi. Mawu xɔ kafukafu. Mawue nènye ta. Mawue nènye ta. Mawue nènye ta. Mawue nènye ta. Míawo míekpɔtɔ le akpe. Yesu ayikowo na wò. Bubu na wò ŋkɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe. Ewɔ ame dze dɔa dzi. Va yi edzi be ne ewu enu la, míagblɔ na wo be akpe, akpe, akpe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Praise the Lord. Nɔ ɖoɖoezizi ƒe gbɔgbɔ ya me. Wò dzi kple wò tamesusu neva kplɔ ta. Aƒetɔ adza ƒo nu na mí to míaƒe osɔfo Dagadzi Israel dzi. Amen. Il n'y a pas d'interprète. Ah. Míado gbe ɖa. Mawu gã, Mawu yi ke nye gɔmedzedze, Mawu yi ke nye nuwuwu, míeda akpe na wò ŋdi ya be nèɖe mɔ míekpɔ kwasiɖa gbãtɔ ya le ɣleti gbãtɔ ya me le ƒe 2021 ya me. Míenyae be èɖo tame nyuiwo ɖe mía ŋuti, eya ta to wò nya me, elabe èwɔ nuwo katã woto wò nya la dzi. Ta to wò nya me ŋdi ya, eye nàƒo nu na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Míeda akpe na Mawu ŋusẽwo katãkatãtɔ. Nous remercions Dieu le Tout-Puissant. Ame yi ke na be míekpɔ ƒe 2021 ya. Celui-là qui nous a permis de voir l'année 2021. Eyi ke na be nèkpɔe, ena be nye hã mekpɔea. Kafukafu na eƒe ŋkɔ. Celui-là qui t'a permis de le voir, qui m'a permis aussi de le voir, louange à son nom. Mída akpe na équipe yi ke so siège va da akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Nous remercions Dieu pour la vie de l'équipe venant du siège de l'église. Mawu yi ke kpɔ tsa woƒe ƒomewo ta ye ŋdia wosɔ bubu ya na mí be yewoava mía gbɔ le afi ya. Mawu neyra wo le agbɔsɔsɔ me. Dieu qui a veillé sur leur famille et les a fait voir la nouvelle année et nous a permis de nous honorer par leur présence. Que Dieu les bénisse abondamment. Míaƒe tsɔtsia ƒe ŋgɔnɔlawo, ame yiwo le zã kple keli ta ŋu bum tso tsɔtsia ƒe nyonyo ŋutia, Mawu neyra wo le agbɔsɔsɔ me. Et les premiers responsables de l'église qui de nuit et jour pensent à l'évolution de l'église, que Dieu les bénisse en abondance. Amen. Amen. Hafi míadze eƒe yeyea gɔmea, míegblɔ enya vevi aɖewo kuɖo ale yi ke wòle be míanɔ ne be míege ɖe ƒea me, ale yi ke wòle be míanɔ. Avant de commencer l'année, nous avons dit des paroles très importantes de la façon dont nous devons nous comporter dans la nouvelle année. Eye míenɔ gbɔgblɔm le Yob ƒe agbalẽ eta 20/eve kpukpui 20/1 be dze xɔlɔ̃ kpli eye ŋuwò afa. Et nous avons lu quelque chose dans Job 22, le verset 21 dit: Attache-toi à lui et tu auras la paix. Eye menɔ gbɔgblɔm be xɔlɔ̃wo sugbɔ le xexe ya me, xɔlɔ̃ gege ɖe Mawu la, wonye alakpatɔwo eye woʋãna ŋu mí dzina míaƒe gbegblẽ. Vɔ xɔlɔ̃ aɖe li, eƒo xɔlɔ̃wo katã. Amen. Amen. Ŋdi ya eyi mi kpɔ kwasiɖa gbãtɔ. Nyui yi ke wòɖo ɖe nye agbe ŋuti, wò agbe ŋuti. Et le plan et le thème que j'aimerais que nous débattions ce matin, c'est le bon plan de Dieu pour ta vie, pour ma vie. Eye míaxlẽ nu le Efesotɔwo agbalẽ si Paul ŋlɔ na Efeso hamea eta gbãtɔ ebe kpukpui enelia dzaa ko. Nous allons lire dans Éphésiens, le chapitre 1, verset 4. Maxlẽe le ʋegbe xoxoa me. Abe ale si ke wòtia mí le eyama me hafi woɖo xexea gɔme anyi ene bene míanye kɔkɔetɔwo kple mokakamanɔŋutɔwo le eƒe ŋkume. Amen. Amen. Éphésiens chapitre 1, le verset 4. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Amen. Mawu ƒe etame nyui yi ke wòɖo ɖe wò agbe ŋuti, ɖe nye agbe ŋuti. Le bon plan de Dieu pour ta vie et pour ma vie. Hafi míaɖo teƒe ma, medze mana kpɔɖeŋu aɖe. Avant d'arriver là, j'aimerais donner un exemple. Aƒetɔ gã aɖe edi be yeatu xɔ gã aɖe. Il y a un grand maître qui voulut construire une grande maison. Eye wòwɔ plan vɔa, eyɔ edɔƒetɔ aɖe ye wòtsɔ plan alo ɖoɖo yi ke le yi ke wòdi be xɔa nenɔ la tsɔ de asi na edɔƒetɔa ya. Alors, après avoir fait son plan, il a appelé un architecte de la façon dont il a voulu la maison soit et il a remis tout le plan à l'architecte. Eye esi dɔƒetɔ ya xɔ nenem ƒe plan ya la, edze agbagba be ame yiwo ke akpe ɖe eŋuti be wòate ŋu wɔ dɔa la, emia asi wo. Et l'architecte, une fois reçu le plan, a réussi à convoquer toute personne pouvant l'aider dans la construction de la maison. Exɔ ame yiwo nye ouvrier tsã, yiwo tsã be sɔ ya va, sɔ ya va, sɔ ya va, exɔ wo tsã. Il a même convoqué les ouvriers, ceux qui il peut envoyer. Eye wova kpe ta vɔa ya ame aɖe va le yiyim. Et alors, quand il les a rassemblés tous, il y a quelqu'un qui était de Ame passage. aɖe va le yiyim wòbia ame ɖeka le wo dome be nu ka wɔm mi le le afi ya ma. Et la personne qui était de passage posait la question à ceux qui étaient là-bas, que faites-vous ici? Alo nu kawo ya wɔ le afi ya ma hã. Ou bien, qu'est-ce qui se passera ici? Ye ame gbãtɔ ɖo ŋuti bena bo eya ye va le kpa kpe ŋuti yi le zrɔ kpe ŋuti kple susu bena woasɔ wɔ dɔ. Et la première personne a répondu, non, moi je suis seulement ici pour bien tailler les pierres pour qu'on puisse utiliser ça pour le travail. Ame velia Il y a la deuxième personne, eko nu vi ɖe. Lui il a un peu souri. Eye megblɔ nya tsa kple kaka ɖe dzi o ye le toto nɛ bo eya yi le agbagba dzem le afia be yeate kpɔ nane la ne yeate ŋu sɔ kplɔ yi ɖokui nakpɔ ɖe be agbea la ka ɖe me na yi vi ɖe hã. Il n'a pas parlé avec assurance, mais il a seulement dit qu'il fait des petits travaux ici pour pouvoir gagner un peu de pain de vie. Ye ame etɔ̃lia ya eya da asi le dɔ yi ke wɔm le ŋuti ye wòyi ɖe eɖokui me ye wòtsɔ dzideƒo le gbɔgblɔm be yewo le dza tu exɔ gã aɖe ɖe afi ya. Et la troisième personne, lui, il a laissé complètement ce qu'il faisait. Il est rentré en lui-même et avec assurance, il a dit, nous allons construire une grande maison ici. Ye ne mi lé ŋku ɖe ame etɔ̃ ya ŋuti miakpɔ ame kpɔtɔe ya la ye koe nya nu yi tututututu wole dza wɔ le afi ma. Et si vous voyez, examiner les trois personnes, vous allez voir que la troisième personne est celle-là qui connaît ce qui se passera exactement là-bas. Enya nukpɔkpɔ yi ke le ame yi ke di be yeatu aƒea la ame yi ke di be yeatu xɔ la enya nukpɔkpɔ yi ke le esi. Et c'est lui qui connaît la vision de celui qui veut construire la maison. Eye esi wònya edɔƒetɔa ƒe esusu yi ke le si be yeatu xɔ gã ma ta la miakpɔ be ate ŋu wɔ dɔ kple dzidzɔ ate ŋu wɔ dɔ kple ɖokuitsɔtsɔ savɔ ate ŋu wɔ dɔ kple kakaɖedzi. Alors, puisqu'il connaît la vision du chef chantier, alors cela montre qu'il peut travailler avec quoi? Assurance, il peut travailler avec sacrifice de soi. Enya be ne wodze dɔa gɔme la ne dɔa dze va wu nu nu ya leke ame yi ke yɔ yewoa nu ma ta yewo yɔ yewo ɖo. Et il sait qu'à un moment donné, juste à la fin du travail, ils atteindront un tel niveau. Mawu gã yi ke mi le subɔsubɔa. Le grand Dieu que nous adorons, ye tsã ɖoɖo le esi. Lui aussi, il a des projets. Eye Mawu ma hã didim be míawo hã nukpɔkpɔ ma nanɔ míawo tsã mía si. Et ce Dieu-là aimerait que nous aussi, nous ayons ces projets ou ces visions. Míanya taɖodzinu yi ke le ye si. Mía ananyi vɔa matsi o. Woƒe nuƒoƒo me na kakaɖedzi nu yi ta wova afi ma la woawo ya ɖeko wova le dza va wɔ dɔ ko wova ko dza kpɔ profit ɖe ko adzoe vɔ ame etɔ̃lia la ye le gbɔgblɔm be yele dza va tu xɔ. Et si nous examinons bien les deux premières personnes, on va voir que leurs paroles n'ont pas été du tout rassurantes. Ils sont là juste pour un profit. Mais la troisième personne a parlé avec assurance de ce qui allait se passer. Oh, praise the Lord. Alléluia. Mawu ɖo tame eye tame yi ke le Mawu sia eya nye bena edi be yeawɔ nane le agbenye me yeawɔ nane le agbewò me. Dieu a un projet et le projet de Dieu, c'est de faire quelque chose dans ma vie, de faire quelque fais quelque chose dans ta vie aussi. Eye tameɖoɖo ma ewolɔ ɖo míaƒetɔ Yesu Kristo yi ke nye Mawu ƒe nunana ewolɔ ɖo eme. Et ce projet ou bien ce plan est caché ou bien occulté en Jésus-Christ qui est notre don. Ta ne mi kpɔ te si míexlẽa wobe abe ale si wòtia mí ale si wòtia mí le eya ma me tia mí le eya ma me hafi woɖo xexea gɔme anyi ene bene míanye kɔkɔetɔwo kple mokakamanɔŋutɔwo le eƒe ŋkume. C'est pourquoi si nous examinons bien le verset dit, en lui, c'est-à-dire en Christ, en Dieu, nous avons été élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Donc ne mi kpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ va yi ɖo Nyaɖeɖefia mea ele ƒoƒo ku ɖo nu yi ke nye Mawu ƒe tame ɖe agbe ŋuti ɖe agbe ŋutia eƒoƒo le ŋuti. Donc de Genèse jusqu'à l'Apocalypse, nous verrons que Dieu ne fait que parler de son plan, mais de son projet pour nos vies. Ye Mawu di be tameɖoɖo nyuie ma wòakpɔ eme vava le ame sia ame ƒe agbe me. Et Dieu aimerait que son bon plan puisse s'accomplir dans la vie de chacun de nous. Elabe Mawu ɖe na míedzɔ le xexe ya me kple susu be tame yi ke le esi la ne wòate ŋu kpɔ eme vava. Parce que le désir de Dieu, c'est que son plan puisse s'accomplir. Oh, praise the Lord. Alléluia. Ta kpukpuia le gbɔgblɔm be. Wotia mi le eyama me. Alors le verset dit que nous avons été élus en lui. Wotia wo le eyama me. Tu as été élu en lui. Mawu tia wo, Mawu tiam le Yesu me. Dieu t'a élu, Dieu m'a élu en Jésus. Hafi woaɖo xexea gɔme anyi. Avant que le monde ne soit fondé. Yi le vevie be hafi nava dzɔ, hafi woava fɔ wò fu la, Mawu tia wò xoxoxoxoxoxo. Ce qui veut dire qu'avant que tu ne sois conçu, Dieu t'avait déjà élu. Hafi Mawu nava wɔ susu be yeawɔ anyigba la, etsa wò. Avant que Dieu ne fasse l'idée de faire la terre, Dieu t'avait déjà élu. Medi be nabu tame le nya ya ŋuti. J'aimerais que tu médites à propos de ces paroles. Yi ɖokuiwò me vie ku ɖe nyagbe ya ŋuti. Fais une introspection concernant cette parole. Be Mawu tia wò, Mawu tia wò, hafi wova fɔ fufu woa, Mawu tia wò. Que Dieu t'a choisi et que tu m'as choisi avant que tu ne sois conçu. Oh, praise the Lord. Alléluia. Hafi Mawu nava gblɔ be anyigba ne do, Mawu nagblɔ be dziƒo, Mawu nava wɔ dziƒo, Mawu nava wɔ anyigba la, Mawu wɔ tame ɖe ŋuti o. Avant que Dieu ne dise que la terre apparaisse et que les cieux apparaissent, il avait fait un projet pour toi. Mawu ɖekae nɔ anyi ɣe ma ɣi me, Mawu vi, Mawu fofo, Mawu vi, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ye ɖekae nɔ anyi le ɣe ma ɣi. Et en ce moment, il y avait Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Vɔa ewɔ tameɖoɖo mavɔ aɖe ɖe nye kpakple woƒe agbe ŋuti. Mais il avait un projet éternel pour nous. Be yeatsa o. De t'élire. Sigbe ale yi ke edɔƒetɔ ma va tsa ame ɖeka eve ɖewo be woava kpe ɖe ye ŋuti, Mawu di be yeatsa wò tsa, etsa wò tsa. Comme parfois les patrons des services élisent certaines personnes pour pouvoir l'aider, Dieu t'a choisi aussi. Ta tso gbegbe ke míegbe xɔ Yesu ko la, Mawu tsa mí. Donc depuis le jour où nous avons reçu Jésus, Dieu nous a choisis. Eye Mawu di be míanye yeƒe viwo. Et Dieu aimerait que nous soyons ses enfants. Eya nye Mawu ƒe tsatsa. Et ça, c'est le choix ou bien l'élection de Dieu. Oh, praise the Lord. Alléluia. Eye si Mawu tsa mí ko miakpɔ be ame tɔxɛwo míenye na Alors, Mawu. puisque Dieu nous a élus, alors voyons que nous sommes des personnes spéciales. Miakpɔ be ame veviewo míenye na Nous allons Mawu. voir que nous sommes des personnes précieuses. Eye nu sia nu yi ke le vevie ɖe na wò la, wowɔna tame ɖe ŋuti. Et tout ce qui est précieux pour toi, on fait des projets à propos. Wowɔna ɖoɖo ɖe nua ŋuti. On fait des plans à propos. Oh, praise the Lord. Alléluia. Eye ta nu ka tae Mawu tsa mí ɖo? Alors pourquoi est-ce que Dieu nous a élus? Bena míanye kɔkɔetɔwo. Afin que nous soyons saints. Bena míanye mokakamanɔŋutɔwo. Que nous soyons des personnes irrépréhensibles. Le eƒe ŋkume. Devant lui. Ne le dɔ me. Quand tu es au service, Ne le asime. que tu sois au marché, Fi ka ke nèle la. peu importe là où tu te trouves, Mawu ƒe ŋku ya le dziwò le afi ma. les yeux de l'Éternel sont sur toi Eƒe là-bas. didi ye nye be. Et son désir est que Nànye kɔkɔetɔ. que tu sois saint, Nànye mokakamanɔŋutɔ. que tu sois irrépréhensible Oh, le eƒe ŋkume. devant sa face. Oh, praise the Lord. Alléluia. Ta ele be menye gɔme be Mawu tsa mí ta nu sia nu ke dzɔ dzi na ame sia ame koa wòawɔ le eɖokui si o. Cela ne veut pas dire que Dieu nous a élus, donc la façon dont nous voulons mener la vie, nous allons la mener. Non. Ta nu vɔ̃ kple makɔmakɔnyenye la, mí maɖe mɔ be wòaƒo ɖi míaƒe agbea o. Donc nous ne devons pas permettre à l'impureté et au péché de salir ou bien de souiller nos vies. Elabe Mawua enye Mawu kɔkɔe eye wòle gbɔgblɔm be ame yi ke be yeasubɔe la, ele be wòasubɔe le kɔkɔenyenye me. Parce que Dieu est saint et il a dit: quiconque veut m'adorer doit m'adorer en sainteté. Eye Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbã kpukpui 5 va se ɖe kpukpui 8 gblɔ bena, ke boŋ abe ale si ame si yɔ mi vɛ le kɔkɔe ene la, nenema ke miawo hã minɔ kɔkɔe le miaƒe anyinɔnɔwo katã me, elabena woŋlɔ ɖi bena, minɔ kɔkɔe, elabena nye la mele kɔkɔe. Selon ce que 1 Pierre 1, le verset 15 dit, il dit: mais puisque celui qui nous a appelés est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite selon ce qu'il est écrit. Oh, praise the Lord. Alléluia. Oh, alléluia. Amen. Paul gblɔ le Kolosetɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 10 bena. L'apôtre Paul dit dans Colossiens 3, Colossiens 1 verset 26. Colossiens 1 verset 26. Be nyawowo si woŋlɔ ɖi tso ŋɔlimavɔ kple dzidzimewo me ke azɔ la woɖe fia eƒe ame kɔkɔewo. L'apôtre Paul dit: le mystère caché de tout temps et dans tous les âges, mais révélé maintenant à ses saints. Nyawowo la. Un mystère caché. Nyawowo la nye nu ka? Le Wowɔ mystère tame ɖe ɖe eƒe dukɔ. Le mystère caché est que Dieu a fait un plan pour son peuple. Ah, tso ga yi me ko ne menya be Mawu wɔ tameɖoɖo ŋuti nye ye me bɔbɔ ɖokuinye ɖe Mawu ƒe nya te la, Nakpɔ be nene ƒe tameɖoɖo ma la, etɔna eme vava ɖeka ɖeka Et ɖeka du ɖeka. Moment où je me rends compte que Dieu a fait un projet pour ma vie, alors je m'humilie sous sa parole. Je vais voir que sa parole va commencer par s'accomplir dans ma vie. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe hã ewɔna dɔ le mía me be yeakpe ɖe mía ŋuti bena tameɖoɖo ma la wòakpɔ eme vava. Et le Saint-Esprit aussi œuvre en nous afin de nous aider, afin que ce projet-là puisse avoir lieu. Ta medzatɔ asi enua me ne yiwo ke nye Mawu ƒe tameɖoɖo gãtɔwo ku ta wòyɔ mi ɖo. Alors je vais doiter quatre choses qui constituent les grands projets pour lesquels Dieu nous a appelés. Enu gbãtɔa La première des choses ta Mawu tia nye kpakple wò ɖoa. Pour laquelle Dieu nous a appelés Ebe didie nye be míaɖi evia Eye ke- evia ƒe nɔnɔme tɔgbea nanɔ mía si. Est que nous ayons la nature de son Fils. Oh, praise the Lord. Alléluia. Kristo ƒe nɔnɔme nanɔ mía si. Que nous ayons la nature du Christ. Míaɖi Kristo. Que nous ressemblions à Christ. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta enyia kpukpui 28 gblɔe. Romains 8, le verset 26 dit: Elabena ame si wònya ɖi la, eɖo ɖi hã bene woanye evia ƒe nɔnɔme tɔgbe bena wòanye ŋgɔgbevi le nɔvi geɖewo dome. Romains, Romains 8, 29. Romains 8, verset 29. Il dit: Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils, afin que son Fils soit le premier-né entre plusieurs frères. Amen. Be ame si wònya da ɖi la, On dit ceux qu'il a connus d'avance, eɖo ɖi hã il les a aussi be prédestinés woanye evia Yesu Kristo ƒe nɔnɔme tɔgbe. D'être semblables à l'image de son Fils Sema Jésus-Christ. kpukpui ale ɖe fia bena Mawu ƒe tameɖoɖo gbãtɔ ye nye bena míaɖi yeƒe vi yeƒe vi ƒe nɔnɔme nanɔ asiwò nanɔ asinye. Alors le verset là montre que le premier plan de Dieu est que nous ayons la nature du Fils de Dieu, c'est-à-dire la nature de Jésus. Ye Mawu be Kristo be ɛ ɛ ƒe nɔnɔme yi ke le sia egbãtɔ nye lɔlɔ. Et la première nature que Christ a, c'est l'amour. Ye elé fu nu vɔ̃ hã. Et il hait le péché. Oh, praise the Lord. Alléluia. Mawu dze si mía dometɔ ɖe sia ɖe. Dieu connaît tout un chacun de nous. Eye hafi wòava ɖo xexea gɔme anyia. Et avant la fondation du monde, ewɔ ɖoɖo il a fait des projets be nye kple wò la míaɖi via. Afin que toi et moi, nous puissions ressembler à son Fils. Míasɔ kpakple Yesu. Que nous soyons semblables à Christ. Eye eya Et cela edze gɔme hohoho. A déjà commencé. Ye gbegbe koko gbe yɔ mi koa. Et depuis le jour où il nous a appelés, O Mawu tɔ nu ma dzi le míaƒe agbe et me. Dieu a déjà commencé cela dans nos vies. Va se ɖe esime gbegbe ke Aƒetɔ ava eye wòava kɔkɔ mí adzo. Et jusqu'au moment où le Seigneur reviendra nous transporter tous. Ne míelɔ̃ Mawua. Et si nous aimons Dieu, eye míebɔbɔ ɖokui ɖe eƒe nya tea. Et nous nous humilions sous sa parole, eƒe nyagblɔɖi yawo woakpɔ eme vava le et míaƒe ces agbe me. Prophéties se réaliseront dans nos vies. Oh, praise the Lord. Alléluia. Ate ŋu to nu sesẽwo me. Tu peux traverser des difficultés, Ato xaxawo me. Traverser des soucis. Gake esi wòtsa wo ta. Mais puisqu'il t'a choisi, tameɖoɖo ma akpɔ eme vava. Ce plan, ce projet s'accomplira. Elabe eƒe didie nye be nàɖi Kristo. Parce que son projet est que tu ressembles à Christ. Eƒe didie nye be nye hã maɖi Kristo. Et son projet est que je sois semblable à Christ. Míanɔ abe Yesu nene. Et comme Jésus-Christ, d'être comme Jésus-Christ. Míawoa eyi mi va xɔ Yesua, menye Yesu Mawu ƒe vi mi nye o. Mawu va adopte mi, Mawu va xɔ mie tso gbegbe mi xɔ Yesu la, Mawu trɔ gbugbɔ xɔ mie abe viawo ene. Et nous, quand nous avons reçu Jésus-Christ, nous ne sommes pas devenus directement enfants de Dieu, mais Dieu nous a adoptés depuis ce jour-là. Menye Mawue dzi mi o. C'est pas, nous ne sommes pas conçus de Dieu. Amegbetɔwoe dzi mi, vɔ emi va xɔ Yesu ko la, mi zu Mawu ƒe vi. Mais depuis le jour où nous avons reçu Jésus-Christ, nous sommes devenus quoi? Enfants de Dieu. Eta Mawu le didi be yeawɔ mi ne míaɖi yeƒe vi. C'est pourquoi Dieu veut faire de nous des semblables de son Fils. Oh, praise the Lord. Alléluia. Mawu di bena míaɖi evia. Dieu aimerait que nous ressemblions à son Fils. Eye Yesu nanye ŋgɔgbevi eye míawo míanye Yesu be nɔviwo. Et que Jésus soit le premier-né et que nous soyons ceux qui suivent. Le Mawu be hamea mea, Et dans l'assemblée de Dieu, nɔviŋutsuwo kple nɔvinyɔnuwo li. Les frères, il y a des frères, il y a des frères et Ke des míame frères. yiwo katãkatã xɔ Yesu la, Mais nous tous qui avons reçu Jésus, Paul le gbɔgblɔm be Paul- edi be míawo la míanye Yesu be nɔviwo eye Yesu la nanye ŋgɔgbevi. Et Paul aimerait que nous, nous soyons des frères de Jésus et que Jésus soit notre aîné. Oh, amen. Amen. Ye enu ma ye Romatɔwo ƒe agbalẽ gblɔ na mí wa. Et c'est ce que le livre de Romains nous dit. Be. Mawu nya mi ɖi xoxoxoxoxo. Que Dieu nous connaissait d'avance. Be míawo míanye evia ƒe nɔnɔme tɔgbi. Et il nous veut que nous soyons à l'image de son Fils. Bena bene Yesu nanye ŋgɔgbevi le nɔvi geɖewo dome. Afin que le Christ soit le premier-né entre plusieurs frères. Enu evelia yi ke Mawu ganye Mawu ƒe tame ɖe nye kpakple woƒe agbe ɖi agbe ŋuti nye bena Mawu di be míabɔbɔ nɔ anyi kpli ɖe yeƒe fiazikpui dzi. La deuxième chose, ou bien le deuxième projet que Dieu a pour nos vies, est que Dieu aimerait que nous siégeons avec lui dans son siège. Mawu di be míaɖu fia kpakple. Dieu aimerait que nous régnions avec lui. Oh, praise the Lord. Alléluia. Nyaɖeɖefia ta 3 kpukpui 20+1 gblɔ bena ame si ke ɖu dzi la, mana wòabɔbɔ nɔ anyi kplim ɖe nye fiazikpui la dzi. Abe ale si nye hã meɖu dzi eye mebɔbɔ nɔ anyi kple fofo kple fofonye ɖe eƒe fiazikpui dzi la ene. Migblɔ amen. Amen. Apocalypse 3, 21 dit, Celui qui vaincra, je le ferai asseoir avec moi sur mon trône, comme moi j'ai vaincu et me suis assis avec mon Père sur son trône. Amen. Ame yi ke ɖu dzi Celui qui a vaincu, abɔbɔ nɔ fiazikpui dzi kplem. Je le ferai asseoir avec moi sur mon Sigbe trône. ale ke nye hã meɖu dzi Comme moi j'ai vaincu ye mebɔbɔ nɔ anyi et je suis assis ɖe fofonye ƒe fiazikpui ya dzia. sur le trône de mon Père. Nenema miawo hã. Et de la même manière, Ame yiwo wòtsa da ɖi la, vous aussi, les personnes qu'il a élues, ŋkeke ɖe li gbɔna. un jour arrive, Wo hã nanɔ fiazikpui dzi. toi aussi tu seras sur un Ne trône. edi be yeanɔ fiazikpui ma dzi la, Si tu veux être sur ce trône, ela to nuwo me. tu traverseras des choses. Yesu hã to nuwo me. Jésus aussi a traversé des Hafi choses va nɔ fiazikpui dzi. avant d'être sur ce trône. Eya ta wòle gbɔgblɔm C'est be pourquoi il dit, ame si ke ɖu dzi celui qui vaincra, anɔ fiazikpui kplem. et je le ferai asseoir sur ce Abe trône. ale ke nye hã meɖu dzi. De la manière dont moi aussi j'ai vaincu. Ne miakpɔ be dziɖuɖu le nyaa me. Cela veut dire qu'il y a une question de victoire dans la parole. Efia be ne meɖu dzi o la, Cela veut dire que si tu ne vains pas, mate nɔ fiazikpui ya dzi o. tu ne peux pas s'asseoir sur le trône. Oh, praise the Lord. Alléluia. Mebia Mawu ƒe gbɔgbɔ ma Je demande l'Esprit de Dieu eyi vana ame dzi qui descend sur nous ye woɖuna dzi et qui donne la victoire le nu sia nu me la. dans toutes choses. Neva dziwò le Que ŋdi ya. cet esprit descend sur toi Neva maintenant. ame ɖe dzi ŋdi Que ya. cet esprit descend sur Be quelqu'un. nàɖu dzi. Qu'afin que tu sois victorieux, victorieuse. nàɖu dzi. Que tu sois Nu victorieuse. sia nu me ke tom nèlea. Tout ce que tu traverses. Eyi Mawu tsa wò ta. Et puisque Dieu t'a élu, Ebe tame nye bena. et son projet est aɖu dzi. que tu sois victorieux. Oh, praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Menye ɛ míava ɖu dzi ava nɔ ɖe fiaɖuƒea me koe o. Vɔ hafi míava yi fiaɖuƒea me hã, etsɔ dziɖuɖu hã na mí. Ce n'est pas seulement être victorieux et aller s'asseoir dans le royaume des cieux, mais non, avant cela, il nous a donné la victoire ici. Ena mi ŋusẽ dza. Il nous a donné la puissance Be ne mi ɖe gbea, que si nous prononçons, Mawu la ɖe gbe. Dieu aussi va Ne prononcer. mi bla nu le anyigba dzia, Si nous lions des choses ici, anɔ babla me le ce dziƒo. sera lié dans les cieux. Labe fiaviwo mienye. Parce que nous sommes des princes. Ame yiwo nye fiaviwoa, Et ceux qui sont des princes, wona wo ŋusẽ, on leur a donné la puissance. wona wo atsekpakpa. On leur a donné l'autorité. Oh, praise the Lord. Alléluia. Aƒetɔ na mi ŋusẽ. Le Seigneur nous a donné la puissance Hafi míava ɖu fia kpli le fiaɖuƒea me. avant de régner avec lui dans les cieux. Hafi míava nɔ anyi ɖe fiazikpui ya dzia, Avant de s'asseoir sur ce trône le míaƒe gbedodoɖawo me, dans nos prières, Mawu la ɖu dzi na mi. Dieu va nous donner la victoire. Le wo gbedodoɖawo me, Dans ta prière, Mawu awɔ aʋa na wo. Dieu va te combattre. Oh, praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Ye la wɔ be nu sia nu yi ka do go la, ebe yeaɖu dzi o la, magate ŋu ɖu dzi o. Et cela va faire que toute chose qui va te rencontrer voulant te terrasser, cette chose ne pourra plus te terrasser. Elabena Parce que ame yi be viwo mi nye la, les personnes de qui nous sommes l'enfant, ye ŋutɔ hã ɖu dzi. lui aussi il a vaincu. Ke wo ɖu dzi ta, Et puisqu'il a vaincu, nye hã va ɖu dzi. moi aussi je vaincrai. Wo hã na ɖu Toi dzi. aussi tu vaincras. Me sia ame aɖu dzi. Et tout le monde vaincra. Ƒe 2021 ya, L'année 2021, aɖu dzi. tu vaincras. Nu sia nu yi ka do goa, Toute chose qui te rencontrera, me be aɖu dzi. toi tu vaincras. Aɖu fia kple Yesu. Et toi tu vas régner avec Aɖu Jésus. fia kple Yesu. Toi tu vas régner avec Jésus. Le anyigba ya dzia, Sur cette terre, aɖu fia le fi yi ke nèle. toi tu vas régner là où tu te trouves. Aɖu fia. Toi tu vas régner. Akeke ta. Toi tu vas t'établir. Akeke ta. Toi tu t'agrandiras. Ebe ame yi ke dzi mi xɔse la, Parce que la personne en qui nous croyons, ye ŋutɔ dziɖula wònye. et il est un victorieux. Oh, praise the Lord. Alléluia. Oh. Si Yesu nye aʋawɔla na mi. Oh, Miaɖu dzi godo, godo. Dziɖula Parce ƒe que viwo nous sommes des fils de celui qui a vaincu. Migblɔ amen. Amen sese ɖe. Dites Amen. Gblɔ na ɖokuiwò be maɖu dzi. Dis à toi-même que je vaincrai. Gagblɔe ke be maɖu dzi. Dis-le que je vaincrai. Maɖu fia kple Kristo. Je vais régner avec Christ. Migblɔ be amen. Amen. Aɖu dzi godoo. Tu seras victorieux à Nu coup sia nu sûr. ke le dzɔdzɔ. Peu importe ce qui se passe. Ne ame aɖe le yowòme tsi Si hã, c'est quelqu'un qui te persécute, aɖu dzi. toi tu vaincras. Wotsi Yesu tsa yome. Jésus aussi fut persécuté, Vɔa eɖu dzi. Mais il a vaincu. Oh, praise the Lord. Alléluia. Enu etɔ̃lia. La troisième chose Eyi ta Yesu Mawu yɔ mí ɖoa. pour laquelle Jésus nous a Yi ke nye appelés Mawu ƒe tameɖoɖoa. et qui est le plan de Dieu, Be míaƒe agbenɔnɔ naklẽ le amewo ƒe ŋkume. C'est que nos vies rayonnent devant les gens. Míaƒe nɔnɔme le amewo dome la naɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe afia. Que nos natures devant les gens révèlent la gloire de Dieu. Ya ɖewo yia anɔ afi aɖe, maƒo nu ƒo, magblɔ mawunya o vɔa nɔnɔme yi ke zã le afi ma la, ele mawunya gblɔ na amewo zi ɖeka. À certains moments, tu seras quelque part, mais tu ne parleras pas, tu ne vas pas les évangéliser. Mais ta nature, ton comportement déjà, va déjà les évangéliser. Ta nu etɔ̃lia eye ta Mawu yɔ mí ɖe be ɖe afi yi ke nèle, asime nèle, edɔ me nèle, ebureau nènyea, wò agbenɔnɔa naɖe Kristo afia le teƒe ma. Et la troisième chose, le troisième projet de Dieu est que, où que tu sois, au marché, au bureau, à l'école, un peu partout, il faut que ta vie révèle la nature de Dieu. Yesu ŋutɔ yi wònɔ anyigba dzia, eɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe fia le afi sia afi. Eƒe nɔnɔme le afi sia afi ɖenɛ fia be amea la eto vovo. Et Jésus aussi, quand il était sur terre, il avait révélé la gloire ou la nature de Dieu un peu partout où il se trouvait. Ta egbe la míawoe ɖɔ le Kristo teƒe. Et aujourd'hui, c'est nous qui sommes à la place de Christ. Be míawo nye xexea me ƒe kekeli. Et c'est nous qui sommes la lumière du monde. Edu si le to dzi la mate ŋu awla eɖokui o. Une ville placée sur la montagne ne peut pas se cacher. Ta enye kple wò la míawoe nye Kristo ƒe hamea. Et c'est toi et moi qui constitue le temple de Christ Le anyigba dzi. Sur terre. E ebe míawoe nye eƒe gbedoxɔ. Et c'est nous qui sommes son temple. Ye míawoe aɖe eƒe ŋutikɔkɔe afia. Et c'est nous qui devons révéler sa gloire To míaƒe agbenɔnɔwo me. Par nos comportements, nos manières de vie. Ye Mateo gblɔ bena nenema ke mina miaƒe kekeli naklẽ le amewo ƒe ŋkume ne woakpɔ miaƒe nu nyuie wɔwɔwo ne woakafu Fofo si le dziƒo. Et c'est ainsi que le livre de Matthieu dit: Ainsi, permettez à ce que vos vies puissent rayonner afin que le Père dans les cieux puisse être glorifié. Ta ne míaƒe agbenɔnɔ le ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le fia la. Alors si nos vies révèlent la gloire de Christ, Ame gbogbo ɖewo la va trɔ dzime. Il y a beaucoup de personnes qui se repentiront. Magblɔ mawunya na amea o. Tu ne vas pas aller les évangéliser. Ekɔ bo tsɔtsi ka yina ma. Et la personne va te demander quelle église fréquentes-tu. Kɔsiɖagbe ama va to gbɔ mía miaƒe Le tsɔtsia. Dimanche, je vais passer chez toi, nous irons Egblɔ ensemble. be ekpɔ nane le mewò la. Parce qu'il a vu quelque chose en toi. Ele klẽ le mewò. Cela rayonne. Menye awua le klẽ o. C'est pas l'habit qui rayonne. Menye afɔkpa le klẽ o. Ce n'est pas la chaussure qui Ekpɔ brille. nɔnɔme ɖe le mewò la. Mais il y a une nature de Dieu en Nɔnɔme toi. le klẽ le mewò. C'est la nature là qui brille en Agbenɔnɔ toi. le klẽ le Ça, mewò. c'est le comportement qui brille en Zɔzɔme toi. le klẽ le C'est la mewò. conduite là qui brille en Eto toi. vovo le amewo dome. Et parce que tu es différente des gens. Oh, praise the Lord. Alléluia. Akplɔ luʋɔwo to teƒe vovovovo Et ava Mawu ƒe toi, aƒe tu me. vas ramener des âmes un peu partout vers Jésus. Ta ewo yi ke Yesu tia etia wo bena agbenɔnɔ na hame bubu ava Kristo gbɔ. Alors toi que Jésus, Dieu a choisi, il t'a élu afin que ton comportement, ta vie puisse amener beaucoup de personnes vers Jésus. Enu enelia yi nye kpɔtɔea. La quatrième et la dernière chose, Be yeadzra mí ɖo be míanye Yesu be ŋugbetɔ. C'est de nous préparer afin d'être des épouses du Christ. Ele míadzra mí ɖo. De nous préparer, il nous prépare. Ehadzidzi ɖe gblɔ be fifia ele míadzram Il y a une ɖo. chanson qui dit: actuellement, il nous prépare. Fifia etsɔ nya nyuie nyi mía luʋɔwo. Actuellement, il utilise la parole pour nourrir Ne nos Yesu âmes. Kristo Alors, Mawu nous vi nous la va. ressemblerons quand le Christ arrivera, que nous lui ressemblerons. Mawu di be yeadzra mí ɖo ne míenye Kristo ƒe ŋugbetɔ. Dieu aimerait nous préparer afin que nous soyons des épouses du Christ. Eye míele nya Mawu nya se kɔ ele míadzra mí ɖo ema. Alors, puisque nous écoutons chaque jour la parole, il nous répare, il nous prépare. Oh, praise the Lord. Alléluia. Nyaɖeɖefia ta 90 kpukpui 6 va yi kpukpui 2 gblɔ bena mina dzi nadzɔ mí eye mitso aseye eye mina míatsɔ ŋutikɔkɔe elabe míatsɔ ŋutikɔkɔe nɛ elabena alẽvi la ƒe srɔ̃ɖeŋkeke nyuie la ɖo eye srɔ̃a dzra eɖokui ɖo xoxo eye wona ŋusẽ be wòado aklala biɖibiɖi wu dzadzɛ si le dzo sim elabena aklala biɖibiɖi wu la eye nye ame kɔkɔewo ƒe nu dzɔdzɔe wɔwɔwo amen. Amen. Apocalypse 19, le verset 7 à 8 dit: Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse et donnons-lui gloire, car les noces de l'agneau sont venues et son épouse s'est préparée. Et il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin éclatant pur, car le fin lin, ce sont les œuvres justes des saints. Amen. Mi le dza va wɔ srɔ̃ɖeɖe le dziƒo. Nous irons connaître des noces dans les cieux. Yesu le mía dzram ɖo. C'est Jésus qui nous prépare. Srɔ̃ɖeɖe gã aɖe le dziƒo. Il y a une grande noce qui nous Ne me dzi attend. be ma akpɔ ŋgɔme le srɔ̃ɖeɖe ma mea. Si j'aimerais prendre part à cette noce, Kpukpuia le gbɔgblɔm be. Et le verset dit Wobe esrɔ̃a dzra ɖokui ɖo xoxo. Que son épouse s'est préparée depuis Na srɔ̃ɖeɖe gã ya. Pour cette grande noce. Edrɔ edɔ aka aklala bilibiliwu si le dzo sim. On dit qu'il a porté un fin lin éclatant pur. Si gbe srɔ̃ɖeɖe yiwo mi wɔna ye nyɔnuvia yina na awu ɣiwo me dzɔna ɛ awu ɣiwo nɔ dzo sim ma ɛhɛn gbɔgbɔme ƒe awu gblɔ ye nye míaƒe agbenɔnɔwo. Ena wògblɔ fia be am eye eye aklala bilibiliwu ya eye nye ame kɔkɔewo ƒe nu dzɔdzɔe wɔwɔwo. Comme les cérémonies de mariage que nous faisons où la jeune fille se met dans un vêtement tout blanc, c'est ainsi, il dit, que nous nous revêtirons de fin lin éclatant pur, car cela, ce sont les œuvres justes des saints. Mawu di be ƒome gã aɖe nanɔ ye si. Dieu aimerait avoir une grande famille. Eye le ƒome ma mea. Et dans cette famille, Wò hã nanɔ ƒomea toi me. Aussi tu feras partie. Nye hã manɔ ƒomea Moi me. aussi, j'en ferai partie. Eye Yesu nanye ŋgɔgbevi. Et que Jésus soit le premier-né. Ye míawo la míanye nɔviŋutsu kple Et nɔvinyɔnuwo. que nous soyons des frères et sœurs pour lui. Oh, praise the Lord. Alléluia. Eye Mawu ƒe didi nye be míaɖi ye. Et le désir de Dieu est que nous le ressemblions. Eye eƒe didi nye bena míaɖu fia kpakple. Et son désir est que nous régnions avec lui. Eƒe didi nye be míaƒe agbenɔnɔ naɖe eƒe eƒe gãnyenye afia. Son désir est que nos vies révèlent sa gloire et sa nature. Eye eƒe didi nye bena yeadzra mí ɖo be míanye Kristo ƒe ŋugbetɔ. Srɔ̃ɖeɖe ma la míatsɔ míakpɔ gome le eme. Et son désir est que nous soyons l'épouse de Christ afin que nous puissions prendre part à cette noce. Ŋdi ya. Ce matin. Eme vava. Puisse s'accomplir. Nanewo adi be yewoaxe mɔ. Que Dieu donne la victoire à quelqu'un. Be Mawu be tame yi ke le sia. Que le plan de Dieu Ɖe míaƒe agbe ŋutia. Pour nos vies Ne wòakpɔ eme vava. Puisse s'accomplir. Míaɖu fia kpli. Nous allons régner avec lui. Miame nene wo di be yewoaɖu fia kpakpli. Qui d'entre nous ici veut régner avec Dieu? Oh, miame nene wo di bena yewoaɖu fia kpakpli ma hã. Qui ici veut régner avec Dieu? Miame nene wo di be yewoaɖi Yesu. Combien parmi nous veut ressembler à Christ? Oh, miame nene wo di be miaƒe agbenɔnɔ naɖe eƒe ŋutikɔkɔe afia. Combien parmi vous veulent que vos vies révèlent la gloire de Dieu? Miame nene wo di be yewoanɔ srɔ̃ɖeɖe kɔkɔe ma me gbe ma gbe. Combien parmi vous veut prendre part à cette noce? Ne le ameawo dome la, ame ɖe ku nɔ tsitre nu. Si tu es parmi ces gens-là, Ne alors je le te ameawo prie de te dome lever. la, kema Si wònɔ tu es tsitre nu. parmi ces gens-là, je te prie de te Ye lever. nakɔ wò asi dzi. Et tu lèves tes mains. Gblɔ na Yehowa be. Et dis à l'Éternel. Yehowa. Éternel. Mese wò nya ŋdi ya. J'ai écouté ta parole ce Nye matin. didi nye be maɖi wò. Mon désir est de te ressembler. Nye agbenɔnɔ naɖi wò. Que ma vie soit semblable à la tienne. Maɖi wò le nu sia nu me. Que je te ressemble en toutes choses. Eto yi sesẽwo me. Et j'ai traversé. Nye hã ne meto eme la. Mais moi aussi, si je les traverse. Meka ɖe edzi be aɖu dzi nam. Et je crois que tu vas me donner la victoire. Yehowa. Seigneur. Edi be maɖu fia kple. Tu aimerais que je règne avec Wò toi. ŋutɔ hã eɖu dzi. Et toi aussi, tu as eu la victoire. Ye na enɔ fiazikpui dzi. Et c'est pourquoi tu t'es assis sur le Eya trône. ta kpe ɖe ŋutinye. Alors j'aimerais que tu m'aides. Be nye hã maɖu dzi. Et afin que moi aussi je Ne puisse manɔ régner. fiazikpui ma dzi Afin gbe ma que je gbe. puisse asseoir ce Yehowa. Seigneur éternel. Nye agbenɔnɔ naɖe wò ŋutikɔkɔe afia. Que ma vie révèle ta gloire. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Esrɔ̃ɖeɖe kɔkɔe ma. Cette noce sainte. Dzram ɖo nye hã makpɔ gome le eme. Prépare-moi afin que je puisse y prendre part. Le Yesu ƒe ŋkɔ. Au nom de Jésus. Mitsi ame eve ado gbe ɖa. Dans 2 minutes, prie. Do gbe ɖa. Prie. Mawu ƒe tame. Le plan de Dieu. Etsa o. Il t'a choisi. Hafi anye ʋukɔ enɔ ƒe dɔme. Avant que tu ne sois caillot de sang dans le Kpakpe ventre de eve ta mère. kple blaeve vɔ ɖekɛ ya. Dans cette année 2021, Mawu ƒe tame wa ne kpɔ eme que vava. ce plan de Dieu puisse se réaliser dans ta vie. Eya ta ye Mawu tsɔ via na mi C'est ɖo. pourquoi Dieu a donné son Fils. Eya ta wòtsɔ via na mi C'est ɖo. pourquoi Dieu a donné son Be Fils. tameɖoɖo ya wa. Et afin que ses projets Ne wòakpɔ dzidzedze. et puissent s'accomplir. Mawu mebia ga tso mía si o. Dieu ne nous a pas demandé de Ebia l'argent. klosalo tso mía si Il ne o. nous a pas demandé du diamant. Ewɔe. Il l'a fait Elabe elɔ̃ o. parce qu'il t'aime, Elabe elɔ̃ nye hã. parce qu'il m'aime moi aussi. Ŋdi ya la. Alors ce matin, Ele be Mawu ƒe tame ma ne kpɔ eme il vava. faut que ce plan de Dieu puisse s'accomplir. Hafi nava nye ʋukɔ le nɔ ƒe dɔme. Avant que tu ne sois caillot de sang dans le ventre de ta Be maman, ewɔ tameɖoɖo ɖe ŋuti. il a fait un plan sur ta vie. Oh, bena nanye via ƒe nɔnɔme tɔgbi. Afin que tu sois à l'image de Bena ton naɖi fils. Yesu. Afin que tu ressembles à Christ. Bena nye hã maɖi Afin Yesu. que moi aussi je ressemble à Le Christ. nu sia nu me. Dans toutes choses. Míaɖi. Que nous ressemblions à lui. Míaɖi. Que nous le ressemblions. Eya ta fifia wòle mía dzram ɖo. Alors c'est pourquoi il nous prépare actuellement. Be gbe ma gbea. Afin que ce jour, Míawo hã míaɖi. que nous aussi nous soyons semblables à lui. Masandorobo soka. Mandorobo soko yanda. Lori ababaraba. Fifia ele mía dzram ɖo. Fifia etsɔ nye mía ɖo. Eye Yesu Kristo. Ele kɔ wá sí dzi ma do gbe ɖa. Levez les mains, je prie. Mawu gã, xɔme wɔ ɖoɖo nyuie ɖe miaƒe agbe ŋuti. Ye ɖoɖo ya ewolɔ nɔ nunana tɔxɛ yi ke le tsɔ na mí yi nye míaƒe tɔ Yesu Kristo. Ye wo didie nye bena yi ke nye tame yi ke le asiwò ya nye bena míaɖi viwò. Eƒe nɔnɔme nanɔ mía si. Ta nu sia nu yi ke le mía me. Ya xe mɔ na mí be Kristo ƒe nɔnɔme ma manɔ mía si oa, eye míewu míaƒe asiwo ɖe dzia, gbã ŋusẽ mawo le míaƒe agbe dzi. Amen. Gbã ŋusẽ mawo le míaƒe agbe dzi. Eye wonye etɔtɔ, enɔtɔ, dzɔdzɔme ŋusẽ wa, gbã wo le míaƒe agbe dzi. Be Kristo ƒe nɔnɔme nanɔ mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ yi na mí nya hã bena wo didi nye be míaɖu fia kpakple ye. Ale yi ke ye ŋutɔ yeɖu dzi ye na ye ɖe ye tɔ be fiazikpuia dzia, wo didie nye be míawo hã míaɖu dzi. Na nu sia nu yi ke le dzɔdzɔm na ame aɖe ƒe agbe dzi ye medo le dziɖuɖu kpɔm gbeɖegbeɖe oa, eye wòwó va si dzi fifi la, gbã ŋusẽ mawo, gbã ŋusẽ mawo, gbã ŋusẽ mawo be gbe ɖeka míawo hã míaɖu fia kple wò la, míanɔ anyi ɖe fiazikpui ma dzi, fiazikpui mavɔ ma dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wo didie nye be hã míaƒe agbenɔnɔwo naɖe Kristo afia. To míaƒe agbenɔnɔwo mea, amewo nato xexea me ava trɔ dzime. Amewo nato afi vovovowo le míaƒe nɔnɔme ta, le míaƒe agbe yi ke le mía si ta, woava va xɔ Kristo. Nu sia nu yi ke nye mɔxenu le ame aɖe ƒe agbe me le afi ya, be eƒe nɔnɔmea, ɖeko nya na amewo dzona, nya na amewo dzona le tsɔtsia me, nya na amewo le eŋutia, míegbã ŋusẽ ma ŋuti ya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wo vevie didi, wo didi keke ganye bena yeadzra mi ɖo be míanye Kristo ƒe ŋugbetɔsrɔ̃wo. Aƒetɔ, wɔ mí nenema. Nu sia nu ke nye ɖiƒoƒowo le mía ŋuti, nu sia nu ke nye makɔmakɔnyiwo le mía ŋuti, ɖewo kekekekeake le mía ŋuti, ale be nàdzra mí ɖo be ŋkeke ma dzia, srɔ̃ɖeɖe gã ma yi ke le dziƒo míle dzi ava wɔa, nàdzra mí ɖo be míawo hã míakpɔ gome. Akpe na wò, elabe èwɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ɖe kuku míanɔ anyi. Prière de nous asseoir. Praise the Lord. Míadzra ɖo mí le dzatsɔ míaƒe nu ewoliawo kple adzɔgbeɖefewo ava. Gake míena mienya dze ŋkɔ be egbe be tsɔtsia ele tɔxɛ elabe Mawu wɔ nu gãwo na mí le mawunya yi mígase fifi laa la nu. Ta mígbɔnɔ nunana eve gɔ̃ wɔ ge. Enu yiwo Mawu wɔ na wòa, ada akpe na Mawu. Menye be melé dɔ, mekpɔ lãmesẽ ye koe nye nu yi Mawu wɔ na wò. Nu yi Mawu wɔ ne nyeae nye be, Mawu wɔ nu gã ɖe nam be etiam be manye yi vi ƒe nɔnɔmetɔ. Ta ele be mada akpe na Mawu ɖe nya ma ta. Gblɔ nam be amen la. Ta mí katã míele akpe da ge ne míena ewoliawo kple adzɔwo vɔa, míatsɔ nunana evelia ya. Ada akpe na Mawu, aɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ yi wòtsɔ yra mí be wòtsɔ Via tsɔ na mía, míada akpe na Mawu ɖe eta. Nuwo dzikpɔlawo nekpe ɖe mía ŋuti. Hadzikpɔlawo. Mi ɖe kuku, mi ɖe kuku, ne mi ya na nua wa, aha, miabe subɔla.